Ацы аз Машукы хохрӕбын ӕрбамбырд уыдзысты 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум ацы аз ацӕудзӕн ӕртӕ сменӕйы. Уый баст у, йӕ гӕнӕнтӕ зынгӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр сты, уыимӕ. Форум фадат дӕтты фӕсивӕдӕн ӕргом ныхас кӕнын хицауадимӕ, зындгонд ӕхсӕнадон кусджытимӕ ӕмӕ спортсментимӕ. Цӕгат Ирыстонӕй Машукмӕ ацӕудзӕн 300 адӕймаджы. Алкӕмӕ дӕр дзы ис йӕхи хъуыдытӕ ӕмӕ проекттӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у грант рамбулын. Йӕ бӕрц уыдзӕн 115 милуан сомӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы форумы амидингӕнджытӕ сты фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Йӕ минӕвар абон у нӕ уазӕг, студийы Бекъойты Аслӕнбег. Ацы аз мын куыд загътон, афтӕмӕй 300 бынаты ис. Ныртӕккӕ дзы цал бацахстой, Аслӕнбег? Ацы аз, куыд загътат, афтӕ ӕртӕ потокы дзы уыдзӕни, мӕ дзы ис 100 бынаты алы потокмӕ дӕр. Мӕ ӕртӕсӕдӕйы дзы уже ис фӕндзай дыууӕсӕдӕй. Бирӕ фӕсивӕдӕн гӕнӕнтӕ и, мӕ сӕ бон у раттын нырма заявкӕ, бацахсын уыцы бынаты ма цӕуын. Бирӕтӕ ӕнхъӕлынц мӕ айдагъ проект кӕмӕ и, уыцы фӕсивӕдӕн сӕ бон ацӕуын у. Фӕлӕ афтӕ нӕу. Ӕнӕ проектӕй дӕр нӕ бон у райсын адӕмы мӕ ацӕуын. Уый тыххӕй мӕ дзы Десятый юбилейный форум у, мӕ дзы уыдзӕни тынг цымыдисаг ахуыргонд программӕтӕ. Уый дзы кадджын адӕм дзы уыдзӕни, бӕрнон адӕм дзы ӕрбацӕудзысты. Мӕ бирӕ адӕмӕн уый дӕр кӕмдӕр цыдӕр ратты. Ӕр ногӕй дзы цы уыдзӕни, Бирӕтӕ уыдысты дзы цалдӕр хатт, фӕлӕ дзы фыццаг хатт ацы аз уыдзӕнис, куыст бынӕттӕ чи дӕтты, ахӕм организацитӕ. Зӕгъӕм, Сбербанк, Газпром, мӕ фӕсивӕдӕй чи фылдӕр балтӕ иса, уыдонимӕ сын ӕмбырд уыдзӕни, мӕ сӕ гӕнӕнимӕ сӕ куыстмӕ дӕр райсой. Ахӕм фадат сӕ проекттӕм гӕсгӕ, нӕ? Нӕ дзы хъӕуы проекттӕм гӕсгӕ. Дӕхи куыд ӕвдисай форумы мидӕг, куыд архайай, куыд сӕрӕн дӕхи вдисай, уымӕ гӕсгӕ сын балтӕ вӕрынц. Но уыцы балтӕм гӕсгӕ куыст бынат чи дӕтты, уый дӕр семӕ ныхас кӕндзӕни. Ис ма дзы ахӕм мадзал нӕу, фӕлӕ iPhone рамбулӕн дзы алы фӕсивӕн дӕр йӕ бон уыдзӕни алы бон дӕр. Алы бон дӕр дзы иу iPhone уыдзӕни. Уый дӕр кӕд чи сӕрӕндӕр йӕхи вдиса, уыдонӕн дӕтдзысты айфонтӕ. Уый дӕ сажил кӕй ххӕст кӕна, ацы аз уый тыххӕй нӕ афтӕ фӕуӕрӕхдӕр Раздӕр дзы никуыма уыди ахӕм йед. Хӕрӕн дон дӕр тынг барӕсугъд кодтой, бацалцӕг ӕй кодтой. Фарон дӕр нӕ тынг дзӕбӕх хӕринаг дзы уыди, кӕд мыййаг искӕмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ мӕнӕ пъалаткӕ цӕрынц, уӕддӕр дзы тынг дзӕбӕх гӕнӕнтӕ и уым. Тӕфдон дзы вӕййы, душ, алцыдӕр дзы и. Ацы аз та ма дзы скодтой стиральный машинӕтӕ дзы сӕвӕрдтой, ӕхсӕсты дзы дзаумӕттӕ дӕр, сушкӕтӕ дӕр дзы уыдзӕни алцыдӕр. Бирӕ хатт просто фӕсивӕд фӕфӕрсынц, мӕ дзаумӕттӕ кӕм ныхсӕм, уыцы фарстатӕ дӕр сӕ фӕхъӕуы зонын. Ӕмӕ дзы зӕгъын, ацы хатт алцыдӕр дзы уыдзӕни, цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уый дзы уыдзӕн. Бирӕ ногдзинӕдтӕ кӕй бамбӕрстон, афтӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ Машукы программӕ бӕлвырдгонд у, фӕткмӕ гӕсгӕ цы тӕдзы уыдзӕн, уый? Сӕ программӕ, цымыдис программӕ уже бӕлвырдгонд у. Фылдӕр ахуыр ахуыргонд адӕм дзы уыдзӕни ӕмӕ фылдӕр ахуырдзинадырдӕм здӕхт у. Мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕ программӕ. Уазджыты кой куы кӕнӕм, уӕд бӕлвырд сты уыдон, чи дзы уыдзӕн ахӕмтӕ? Уазджытӕн дӕр сӕ кӕцыдӕр хай, сӕ фылдӕр хай, афтӕ зӕгъдзынӕн, бӕлвырд сты, сӕ фылдӕр хай. Бирӕ чемпионтӕ дзы уыдзӕн, олимпийский чемпионтӕ. Алы райсом дӕр-иу райдайдзӕни зарядкӕ с чемпионом кӕй фӕхонынц, мӕ уырдӕм. Бирӕ зындгонд богӕлттӕ мах республикӕйы дӕр дзы уыдзӕни. Ӕнӕмӕй зӕгъын, ныхас кӕнӕм ӕртӕккӕ иууыл дӕр. Уже ӕмбарӕм ӕй, чи, чи дзы уыдзӕн, уый. Эрмана хъӕуы дирекциимӕ уыцы фарстатӕ алыг кӕнын. Мӕ уыдзӕн ёс хабар дӕр. Мӕ проекты кой куы кӕнӕм, уӕд та ацы аз цавӕр проекттӕ, афтӕ ӕмткӕй райсгӕ или дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис, цавӕр проекттӕ сты? Проекттӕ алы хатт дӕр вӕййынц, бӕрнон куыст чи кӕны, мӕнӕ хибар куыст чи кӕны, доброволец кӕй хонӕм, уыцы проекттӕ дӕр та уыдзысты ацы аз дӕр кӕсдзысты сӕм специалисттӕ ӕмӕ дзы дынджыр бал ӕвӕрдзысты. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй ацы аз у аивады аз, ӕмӕ аивадимӕ цыдӕриддӕр проект связанный уа, уыцы проекттӕ дӕр уыдзысты стыр балтимӕ. Дӕнцӕгӕн райсӕм Хетӕг, Чыбырты Хетӕг иу бон ссыди Тавридӕйӕ мӕ рамбылдта милуан сомы театр саразынмӕ Амраны рухс. Ӕртӕккӕ дӕр сӕхи бацӕттӕ кӕндзысты Амран ӕмӕ уырдӕм дӕр арвитдзысты цалдӕр проекты, сӕ бон у, гӕнӕнтӕ сын и, ӕмӕ фӕнды сӕ тыххӕй уым дӕр рамбулой. Йе загътай, ныридӕгӕн балӕвӕрдтой 205 курдиаты. Алкӕмӕ дӕр ис йӕхи проект. Ис дзы ахӕм проекттӕ, кӕцытӕ сты цалдӕр адӕймагы, команднитӕ схонӕм. Дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы иу проект сӕ бон бадӕттын у. Ис дзы сӕ фылдӕр сты иунӕг, ну, иунӕгӕй йӕ балӕвӕрдта, нӕ, ахӕм адӕм. Фӕлӕ уыцы фарста дӕр нын фӕдӕттынц ӕмӕ сын фӕзӕгъӕм, дыууӕ-ӕртӕ адӕймагӕн сӕ бон у проект бадӕттын. Ӕмӕ Асланбег, ды архайджыты хъуыдытӕ зоныс, цавӕр проекттӕ сӕм уыдзӕн? Дӕумӕ гӕсгӕ фылдӕр гӕнӕн кӕмӕн ис рамбулдзӕн, уый? Ахӕмтӕ дзы ныридӕгӕн ис? Ис дзы, куыд загътон, афтӕ аивады проекттӕ, рамбулдзысты ма дзы добровольческий проекттӕ, рамбулдзысты дзы националон тематикӕимӕ здӕхт чи у, уыцы проекттӕ дӕр рамбулдзысты. Фарон национальный проектимӕ цы тематикӕтӕ уыди, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр радтой, се ппӕт дӕр рамбылдтой. Мӕ ацы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни афтӕ. Мамай, вот телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, цы кӕнын хъӕуы фыццаг хатт, цӕмӕй курдиат бахӕссай дӕ проектимӕ Машукмӕ? Курдиат цӕтхӕй бадӕттай, уый тыххӕй хъӕуы зарегистрироваться скӕн АИС Молодежь. Ис сайт, официалон сайт, официалон сайт Росмолодежь у. Уырдӕм хъӕуы бацӕуын, зарегистрироваться скӕнын хъӕуы ӕмӕ равзарын хъӕуы заявкӕ Машук. Кӕмӕн нӕ уайа, мах бадӕм нӕ Леонова 2, уырдӕм хонӕм, алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Ис нӕм, ахӕм адӕм нӕм вӕййынц, цӕуынц нӕм, ӕрбадзурынц нӕм, се ппӕтӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм, кӕмӕн нӕ уай, уыдонӕн. Проектимӕ дӕр сӕм фӕкӕсдзыстӕм. Проекти хъуыдытӕ сӕм куы уа, хорз хъуыдытӕ сӕм Ахӕм куы уа. фадат дӕр ис. О, ис нӕм ахӕм фадат дӕр. Кӕндзыстӕм предмашуктӕ дӕр. Уже бӕлвырд сты, цы бӕтты цӕудзысты, уый. Мӕ сӕ проект чи бадӕтта, уыдонмӕ бадзырд уыдзӕни, мӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм, мӕ сӕ тыххӕй сӕ проекттӕ барӕсугъд кӕной, бацалцӕг сӕ кӕной, дзӕбӕх сын сӕ тыххӕй уой. Кӕдӕй хъӕудзӕни радзурын, уыцы фарстайыл дӕр фӕныхас кӕнӕм. Ис нӕхимӕ дӕр эксперттӕ, ӕрхонӕм Мӕскуыйӕ дӕр эксперттӕ, кӕцытӕ уыдзысты тренер-эксперт, Машуккы чи кусдзӕн, ахӕмтӕ. Мӕ сӕ мах уже ӕртӕккӕ байдайӕм зонгӕ кӕнын нӕхи адӕмимӕ, нӕхи фӕсивӕдимӕ. Цӕй тыххӕй уыцы эксперттимӕ фсӕрмы ма кӕной, вӕййы ахӕм фӕсивӕд, кӕцытӕ гыццыл фефсӕрмы кӕнынц. Мах уый тыххӕй уый бамбӕрстам, уый тыххӕй ӕрбахонӕм уже нӕхимӕ уыцы экспертты. И фарста ма мӕм ис Асланбег кӕронбӕттӕн. Ӕмӕ ер курдиат бадӕттынмӕ цы хъӕудзӕн саразын, цӕмӕй, зӕгъӕм, ахӕмтӕ дӕр дзы разыны, мӕнӕ фыццаг хатт чи архайы, уыдон. Ома ахӕмтӕ дӕр дзы ис, азӕй-азмӕ чи бадӕтты сӕ курдиат. Ис дзы, ӕнӕмӕнг дзы ис, мӕ ӕвӕццӕгӕн уый кӕмдӕр растдӕр у. Уый тыххӕй мӕ фарон чи ацыди, уыдон федтой, сахуыр кодтой сӕхи цӕуылдӕр, массаж уже уыдон цӕуынц проектимӕ. Мӕ уый тыххӕй загътон нӕ райдайӕн передачӕйы, нӕ проектӕй дӕр ацӕуӕн и, уым сахуыр кӕнӕн и уыцы проектной деятельностыл, ӕмӕ иннӕ аз уже бацӕттӕ кӕндзынӕ дӕ хъуыды гӕххӕттыл ныффыссынӕ ӕмӕ йӕ аласдзынӕ. Ӕмӕ сӕйраг хӕс йе хца рамбулын у, грант рамбулын. Бирӕ фӕсивӕдӕн сӕйрагдӕр хӕс нӕ вӕййы хца рамбулын, раст нӕ зӕгъон, уӕд уый тыххӕй ма дзы уым цы бинонты цард кӕнынц фӕсивӕд, уыцы цард хъуамӕ алчидӕр бамбара. Мӕнӕ ӕрдӕбон кастӕн ӕрмӕгмӕ, мӕхӕдӕг дӕр дзы фарон уыдтӕн ӕмӕ дзӕбӕх хъуыдытӕ та мӕм ӕрцыди. Бузныг зӕгъын делегацийӕн се ппӕтӕн дӕр. Тынг дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм уыдис, сӕхи тынг дзӕбӕх равдыстой. Иуӕй дӕр дзы мӕ бон ӕвзӕр зӕгъын нӕ уыди. Ахӕм фӕсивӕд нӕм уыди, мӕ сӕрбӕрзӕндты хастон уыцы фӕсивӕдӕй. Стӕй сӕхӕдӕг кӕрӕдзи хсӕн кӕй зонгӕ кӕнынц ӕмӕ ӕмбӕлттӕ ӕрдхӕрдтӕ кӕй аразынц иннӕ субъектимӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хъӕуы ӕртӕккӕйы царды. Уӕд Асланбег зӕрдӕ дардзыстӕм, цы цал бынаты ма дзы баззади, уыдон кӕй байдзаг уыдзысты, уымӕй. Парахатӕй кӕнӕм, районты дӕр. Бузныг, бузныг, Асланбег, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Бузныг сымахӕн. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Бекъойты Аслӕнбег, Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг. Ныхас кодтам, фӕсивӕдон форум Машук дыууӕ мин нудӕсӕм-ы нӕ республикӕ куыд архайдзӕн, уый тыххӕй.